Hilal Hanım merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, nasılsınız? Biz de iyiyiz, çok teşekkürler. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Boyayacağız. Sarışınlık devam mı? Devam. Tamam, o zaman onun üzerine tekrar aynı şekilde konuşalım. Yani daha önce tabii yine biz yapmıştık ama şu anda yeni bir sarışınlık konuşalım. Bence bu yılın en trend olan sarışınlıklarından Leave Blonde. Bunu bence sizin saçınıza yansıtırsak daha iyi bir görünüm elde ederiz. Çok fazla yoğun bir sarışınlık değil. Zaten yaşanmış sarışınlık olarak hitap ediyoruz. Bunun yanı sıra tek bir sarı tonunda da değil, birkaç sarı tonu olarak ilerleyelim. Çok fazla da yoğun bir sarışınlık değil, hafif. Yani şu yüz bölümünüze, önlere, çerçeveye düşen bir görüntüde sarışınlığı yoğun görelim. Arka bölümlerde daha doğal. Yani diplerden gelen değil, zaten sizin saçınızda natural bir saç. Çok fazla da onunla oynamayalım. Buralarda güzel geçişleri olan, aşağıya doğru, aralarda kendi renklerinizin de olduğu bir sarı öneririm. Olur. Siz ne diyorsunuz? Heyecanlıyım, yapalım. Tamam. Şimdi ön bölümleri yüz hatlarına düşen bir sarışınlık demiştik. Şu bölümlerde biraz daha diplerden göreceğiz ve topladığımız zamanda da bunu, yani şöyle bir yere gittiğinizde topladığınızda sarışın havası yaratılacak. Onun dışında açık bıraktığınızda da üstteki koyuluklar daha doğal bir sarışınlık gösterecek bize. Ama buradaki yüz bölümüne düşen sarışınlık derken burayı diplerden açmak olarak kastetmiyorum. Kesinlikle cildinize gelmeden buradaki küçük bebek saçları dediğimiz saçları açıcıyla açıyoruz. Ama cildinize hiçbir şekilde gelmiyor.